coś, co od jednej strony jest śmieszny, od drugiej strony jest taki lżejszy, bez takiego czasu kaszepściego ach, coś, kaszebizna i tak dalej. Ale to jest normalny do czytania pieniądze są starnów. Źle idzie do tłumaczenia. Ta polska wersja była tak zrachtowana, że były te cezy z Warszawy, które płaszczele, pańszczele są gdyle z wysoka, a z drugiej strony były miejsce ledze, które też kaszebiele. I w tej pierwszej wersji tam też było i płaszczyzna, i kaszebizna. No, w tej wersji muszą to zastąpić, jakby i ty z Warszawy, i ty miejsce ledze wszędzie gdyle po kaszebsku. Nie mógł zrobić tak, że ty ledze gdają literacką, a ty miejsce jacim z dialekta, bo jacim. Tak naprawdę w Jasoni są gdy střednio-kaszepścima dialektama, to jest bardzo krótkie literackiego języka. Tego nie byłoby widzieć, nie byłoby czec. A dać cię spełnia, cię z nordy, berot ci na przemiar dialekt, to by nie było prawdziwe. Także i z tym iwer i kusksa ta takie łydba autorci Barbary Kosmości tu są ale kusinkle zatracała, bo Basza i też winny na inny sposób pokazuje tych wielkomiastowych ledzy i tych naszych wiejskich ledzy. Jaci na Queens równak dochydają do jakiego zdresztwa i zrozumienia.